Koj thaij na. Tau kuv xib npias tso. Tam no wb yuav mus tsev na. Tam no ces sab kawg nkaus li lawm, yog ib pliag xwb mas tshaib plab kawg. Tuaj nrhiav lawv tshuaj qab los lawm mas mus txog tsev mas. Muaj ntsis yoj na, kwv tij neej tsa na, nyob hauv tsheb no ces kev hav zoov ces muaj co co siab siab qes qes, nej lam saib os. Nyiam saib los ho saib lawm, tsis nyiam saib los txhob saib os. Pem tej no mas hav zoov mas loj tsis loj. Yuav kom zoo zoo, tus tus mus tsis co taub hau tsis mob taub hau ces tsis muaj li na. Wb yuav pem qhov no lawm pem kuv thiaj li lem tsheb los. Txog niag kev zoo no xwb, txog niag kev zoo no xwb tsis haum tsheb thiab os. Lub caij peb tuaj tua mos lwj mas tej kev no mas du lug xwb, tam sim no mas fab fab. Zoo tsis tshua heev los nej lam saib lawm, saib rau qhov tias thaij ces tsheb thawv niag kev phem phem niag kev zoo no xwb na. Co co xij na, lam saib os, dias taub hau maj noj tshuaj na. Yog kev thaij duab kev ntaus yoov thiab, yoov coob dhau lawm thiab. Qhov no ces kuv qhov chaw tua mos lwj ces ntawm txoj khaub hlab daj no na. Kuv txoj me nyuam khaub hlab daj no ces kuv pais tua mos lwj rau sab nrad na. Qhov no yog kuv qhov chaw tua mos lwj os, mus no rau nrad na, nrad nroj nrad os. Teb chaws no ces koj khi txoj khaub hlab liab ntawd ces lawv txhais tau hais tias koj rhais ib tug muas phua rau ntawd yog koj li koj qhov chaw. Qhov tiaj tiaj no puag pem ces kuv tus dab laug muaj ib qho chaw tua mos lwj nyob pem. Nws tua ib hmo ntawd tau ob tug diam. Ces peb tuaj nres tsheb qhov ntawm no na, nres tsheb kiag rau qhov no ntag los, ces peb pais tua mos lwj xwb na. Tej no mas lwm hnub koj tuaj zov mos lwj mas koj pom mos lwj dhia ko tw dawb vog tej no. Thaum kuv de de kuv suab na kuv twb pom ob tug quav mos lwj ua theem daws es nws tseem nkos. Cov ntawd ces cov phaw tseem yus zoo no. Nkos no tsis tso quav nkos. Yeej ntsia txoj kev wb los mus, thaum wb tuaj wb tuaj tom no tuaj thiab os. Lub caij tua phom ces pem tej hav zoov pem no na, mus Mes Kas mas nyob tsho liab vwj vog pem tej no na. Koj ceev faj xwb os. Ib leeg nyob li ob peb lub qua tsev xwb na. Tej no mas Mes Kas tuaj cauj tsheb tag nrho na, lub tiaj no pem Mes Kas tuaj tua phom, tua mos lwj tua phom tua pem tej pem na. Tuaj mas Mes Kas nyob tej no no ces yus ho mus rau lwm qhov kom deb thiaj zoo tua phom thiab na. Nyob sib ze ces tsis zoo tua phom. Txoj kev no ces fab fab xwb. Yuav do ces lwm hnub lub 9 hli ntuj, kev tawm plua tshauv tog lauj, tej no tsis muaj ib tug nyom li. Tsam no ces tseem muaj muaj nyom. Wb puas tau zuam mas, yog kuv tau ib co dab tsi los los kuv cauj lawm. Koj tau cov niag plaub koj mus laij koj tau cov plaub. Kuv twb tsis pom ib tug zuam, kuv twb tsis pom zuam twb nce kuv nto taub hau kuv tsis pom. Txog tom tsev mas xyuas. Peb niag roob ntawm no cas pom ob tug niag qwv qw dai dai vias ntawd thiab lauj. Txoj kev no kho siab kawg, lawv zoo nkaus li Hmoob mus ua teb, zam kev Hmoob caij nees cab nees los lawm. Txoj kev no kho siab tiag, lwm hnub cov zoo ntsuab xiab tuaj mus thiab mas, koj tuaj tsav tsheb mas tuaj kiag txoj kev no xwb, tom saum tej no mas hav zoov looj ntsuab xiab na. Thiab tej me kev tua mos lwj ces kho siab khuav li no tiag. Lwm hnub ces tuaj tej no ces xav mus yos pem tej qab kiag qaum kev los cia li pais ces Mos Lwj nyob pem tej pem ntag ho. Tsam no Mos Lwj nyob pem tej pem tiam sis Mos Lwj tsis nti xwb tsis tau sawv, Mos Lwj tseem tsaug zog. Tiaj tiaj xwb tab sis mas kuv lub niag koob thaij duab no ces kuv muab tso tsoo rau nram tej ces npau lawm xwb. Kev ntsuab xiab, cov nyom no co heev na ua yug, co haib kawg nkaus li, peb ces ntshe seb kev xeev ntuav xwb. Kev phem, kev leem yas ntsuab xiab li no xwb ne. Leem cov yas plastic ntsuab ntsuab xwb, cov yas ntsuab ntsuab xwb ces thawv thawv li, tsis yog leem yas dub, leem yas ntsuab xwb ces thawv dhau lawm. Tej zaum txhob lam hle nplaig, tom nplaig tu kiag thiab. Thaum kuv muaj ib lub Mos Lwj pais txoj kev ntawm no dua tod na, dua tom no lawm, es kuv tua lawv ib tug spike kub ntev ib nyuag noos, ces txoj wb mus tsev. Tus no kev phem, kev leem yas ntsuab xwb. Nej pom lub koob thaij duab no mas me ntsis los kav liam lawm, txhob xav li cas lawm. Cov leem yas ntsuab no mas yeej muaj ntsis thawv ntag. Tus kev mus hav zoov ces yeej hais mej hais tias tsis tau zoo txoj kev uas yuav mus tsheb tus yees na. Yuav mus siab mus ntev mus thawv tiag, tej paj paws tej paj paws yoj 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 cuag tus tsi na. Tej no mas lwm hnub mas nej paub tej ntug qab kev qaum kev no mas zoo no tiam sis kab Mos Lwj mas npaum nkaus li tib neeg mus npaum nkaus li npua mus na. Tiam sis Mos Lwj no los lig tsawv. Koj tuaj zov mas yeej tsum yog 4 moos 30 mus rau, yuav txog 5 moos mas nws mam los na. Rau qhov nyob ze ze tib neeg ces tib neeg khiav vwj ces Mos Lwj los lig. Yeej tej hmo xwb, tej hmo lawv xav lawv tshaib plab lawv kuj los ntxov kawg thiab. Tej zaum koj tua tej tug niag tshav ntuj tseem kub kub thiab. Rau qhov tej tug ntawd mas nws tshaib plab heev ces koj pom nws mas khiav li khiav los xwb, tso sa ntws los rau koj lub pawg w xwb mas zoo tua xwb li. Teb hneev rau mas nws tuam ya khiav lawm mas koj mas tsav xav xav luag thiab, zoo tua kawg. Nws los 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 txog ntawm koj lub ziav ces los khoov ntshis noj xwb ces rau ntua hneev rau teb nruab tsos ces ua nws nrov voog rau puag tom hav zoov li mus li tsib rau daj rau tod xwb ces nws tuag tod. Tej tug mas nws khiav mus 50 60 yaj thiab. Ces peb mus tua ib tug tom kev kaum, kuv tua tus yim ces mas thaum nws teb mus nkaum kiag cov nroj mas tsis ua cas li, tsis koj rov qab loo ib phom ntxiv mas cov ntawd lawv muab cov ntoo ntov tas lawv muab tshib tas thiab cov ntoo vau rau hauv sib tsuam sib nias thiab mas thaum nws nkag rau hauv es nws tua phom thib ob es nws nkag mus rau hav zoov khiav mas hnov cov ntawd kuag rau puag tom hav zoov ntag. Ces koj mam mus taug ntshav seb rau qhov twg xwb na. Ces pais txog ces nws pw teb tug niag quav tes quav taw tuag. Thaum tua mos lwj mas lom zem kawg tiam sis thaum cab mas yog koj tua los tej toj ntxhab nqis hav, koj mus zov lub ziav nqis hav mas thaum koj rov qab los mas koj cab mos lwj nce toj mas tej cab tshis nruab deg cab li cas ces tseem tshaj tus tshis nruab deg thiab. Qhov no kev muaj tsis phem na. Niag av nkos nkos na, zoo li no nej tsis ntsia saib tej niag teb chaws no txawj nkos thiab hos. Ua yus, tsoom ua nws koob thiaj duab nkhaus kiag lauj. Tej kev no phem phem lawm, kev pam av xwb lawm, kev qhov cos zeb qhov cos av xwb. Muaj dej nkos ntawd, dej qias neeg nkos ntawd. Tej no ces maj mam xwb, koj khiav ceev mas cov mob plab mas thawv mas quav los lawm. Yog. Txoj kev no leej twg tsis ceev faj mas tau tsoo tsheb mas o luaj qe qaib. Txoj kev no tuaj mas pom mos lwj dhia, wb dhia qab txoj tej no puas muaj zaub? Tej no muaj zaub, qwv qw tsis muaj. Wb pom ib tug nyob puag nrad, tau nyob muaj tus puav sib sib xwb yom. Tus puav sib sib xwb. Qhov no kev zoo zog lawm na. Ces kev puas yam dawb lawm no. No kev xob zeb ces kev mus zoo lawm. Tsis nkos li lauj, ti nkaus tom tsev lauj qhov no. Kev kuj zoo tham mab nrad li no thiab, tiam sis tej qho mas nkos kawg nkaus li tej qho. Pas dej, seb lub pas dej loj tsis loj no, lub pas noom no mas wb pais puas dhau lawm. Plog, tso kiag plaub lub log ces nrov voog pais lawm. Tej hav zoov no mas kho siab lawm. Qhov tsis dawb dawb tom tus kev ne. Nceb los? Tsis yog nceb, tiam sis yog dab tsi ne, thaub qab rov qab mus xyuas zoj. Nyob qhov twg? Nyob ntawm tus kev na. Pom cov niag paj no tawg xwb. Tsis yog. Nraj ntag. Khib nyiab pob. Qhov twg na? Nab khib nyiab xwb. Leej twg pov khib nyiab ntawm tej ntawd. Tsis txaus ntsis lawv tias yog yus ces yus mag dawb. Tsis pom dab tsi sab, koj ho pom na. Tsaug tsheb tso, tsheb los pas av tas lawm. Tsaug tsheb tso. Tuaj koj xav tuaj leej ua si xwb. Lawv khib nyiab ntawd na. Tej ntawm koj xwb, koj nyuaj siab txog tsi na, tej ko Meskas hauj lwm xwb na, lwm hnub pam maib mas tuaj khaws, pam maib yeej ntxim khaws khib nyiab li no na. Ncaj qha tiaj ntees tua qha ncaj nraim los mus tsev lawm. Tiaj lias. Tshaib plab thiab tsam no zoo nkaus li qaug tshav ntuj thiab cas paub. Tsam no nyob nyob hauv tsev tau plaub tsib hlis no lawm rov qab tawm mus hav zoov mas txog siav kawg mus tsis taus li na. Lub as thiv tuaj tom ntej no mas muaj ib hnub sov txog 80 lawm. Sov txog 80 ntawd mas hnub ntawd mas kub tas tas li. Hnub 80 no ces kab tias, ua cas qab txog tej no puas muaj kaum iab ne? Tej hauv paus thuv no na. Muaj ces ntawm tej kev no ces muaj xwb. Tej no qhov tsis muaj, muaj tej qhov nyob tej ntug npos tso. Pem kev 64 sab nraud, twb laus tas. Kaum iab. Nej muaj pem los? Thaum peb twb mus de ib zaug ne, koj tsis nco qab lawm. 64 qhov twg ne? 64 peb mus puag nraum ntug kwj ha ne. Peb twb tsis pom kaum iab nyob qhov twg sab, kuv nrog koj tuaj tas no kuv tsis pom ib zaug kaum iab li as. Peb mus de koj tsis nco qab xwb. Tab tom zoo noj nthuav zog nthuav zog thiab tsis nplaum thiab. Peb thaum twg tawg paj peb tseem de los ua zaub tsuag. Lawv peb kuv tej thooj tej thooj khib nyiab. Kav liam, tsis yog yus hauj lwm, kav liam lawv pov lawv tsis yog hauj lwm, tsuas txhob yog yus xwb. Hnub pam maib mas tuaj khaws, pam maib yeej nyiam nyiam khaws khib nyiab. Thiab pam maib tuaj dai tsheb na, pam maib muab xiab tsheb ntag. Lam yog hlab khib nyiab pov khi ncauj si. Txoj kev no thaum lub caij tuaj tua mos lwj mas kuv ib leeg tuaj txoj kev no tuaj mus zov mos lwj xwb. Kuv twb tsis ntshai tsi li, nqa phom nqa hneev. Tej no mas qab kev qaum kev mas Mis Kas cauj pw lug. Kuv tuaj mus yus cauj tsuag ces kaj tom zoo ces nce kiag tus ntoo ces nyob puag saum ib nta ntoo lawm ces leej twg tuaj qhov twg koj pom tag. Tej tug Mis Kas cas tuaj koj qab ntoo rau tod thiab. Thaum nws pais no ua dab tsi tom tej tod thiab. Nws pais lawm ploj ntais ib pliag xwb, mos lwj los thiab lauj. Tej no Meskas cog ntoo muag xwb na, tej no tej ntoo thuv Meskas cog muag xwb na. Cov no av tswv nkaus xwb na. Av luam. Av tswv. Av luam. Av luam cas lawv ho nej ho tsis tuaj zov mos lwj tej no mas. Twb zov ne, zov tej ntawd tiam sis tsis muaj leej twg kam zov ne. Tej no av luam ces nej kuj nrhiav chaw peb tuaj zov tej no tiag. Ze heev. Qhov no tod, qhov kev nkaus no sab laug tod av tswv lawm. Tab sis koj tuaj tua tej no ces dhia tom av tswv ces koj plag noj ntag os. Tej no sab laug tom no mas yog av tswv lawm. Sab xis no mas thiaj yog av luam lawm. Hais li no rau nej, me me xwb ces twb tsis txaus mos lwj tuam plo es. Twb tsis yog xya yim caum acre mas mos lwj thiaj tuam plo thiab. Meskas tuaj tua tua yij tsis tau zoo zov mos lwj. Meskas tuaj ze koj ces koj kuj xuav. Nws khiav lawm. Lawv tias av luam, nyias mus nyias, nyias nyob nyias no xwb. Tej no mas kev zoo kawg lawm. Av xob zeb ces los nag los yeej tsis nkos li na. Ib wb tuaj mas los snow loj tsis loj mas snow mas tej me nyuam ntoo no mas vau tas nrho los tsuab kev mas tau kev tuaj lawm, xav tuaj tshaj plaws tau kev tuaj li. Mos lwj mas los neev los laig mas mob siab ib zaj ib zaj tuaj tsis tau li lawm. Thaum ntawd mas tej ntoo kev no mas rawv nrig rau kev no mas snow dawb paug xwb, ice dawb paug xwb tuaj tsis tau li mas chim siab kawg. Tsam no nws kuj txawj tsa rov qab tas kuj tsis muaj dab tsi li thiab kuj du lug li no thiab tiag. No ces twb los txog nram kev loj lawm, twb txog nram kev leej ya ces twb mus tom tsev lawm. Puas tab kuv tuaj nqa tus ntoo no puas yog ne? Tsis yog. Nqa puag pem ub. Nqa tej dhau tsev pem no los yog. Puag pem roob. Tau nqa ib tug ntoo vau ntawm kev, me nyuam nas liab. Nas liab na me heev ntshe nws yug tau ib tug ib tug xwb yom. Yug tau ib pab thiab os. Nej ntsia tej kev no lwm hnub, tej kev no hlav ntoo, cov me nyuam ntsuag ntoo no hlav tag nrho thiab mas tej no koj ib leeg tuaj mas tsaus ntuj nti tau luag. Tej hauv no nruab xub no hlav tuaj, tej siab saum no ntoo dawb paug no hlav tuaj thiab mas ib tug nyob tom ib tug nyob tom no koj twb tsis pom li. Tau luag, muaj dais. Tsis koj nyob saum ntoo os, dais los hauv qab los no, pob kws nphij phooj nphij phooj hauv qab koj ntsia mas tej tug niag dais loj loj mas, ub, txaus ntshai tiag tiag. Tej hav thuv lub caij muaj nas mas nas nyob saum tej ntsis thuv no mas zoo tua tiag. 25 os. Tsis, ib yim peb ib. 18 nas this xwb. Ib yim peb ib. Txog kev ntsuab kev dub. Txog kev leem pob zeb leem ya pua xi mas lawm ho. Ces pua xi mas tab sis lawv tsis kos kab li na. Kev tua mos lwj tej ntawd xwb ces tsis kos kab sib zam xwb, ib sab mus ib sab los xwb. Pes lawm, ncaj qha mus rov mus tsev lauj. Txoj kev no mas lawv tsis muaj kais zam ua kab dawb li na, lawv cia li nyias pais nyias xwb. Koj tuaj ces koj tuaj koj sab ces kuv mus kuv sab xwb na. Peb tej kev tua mos lwj ces zoo li no xwb tiag. Tuaj tuaj no ces mam ncaim mus rau tom tej xwb tiag. Ub, paum iab pem koj txiv, kaum iab ntau ntau tod. Tuaj tso li mas tuaj yog ib hnub na. Qhov no av private xwb pob los? Av luam. Lem mus rau peb txoj kev. Plas thuv no pem twb yog av tswv os plas no. Sab laug yog av tswv. Thuv mas thuv yiag tiag tiag. Sab xis no los yeej av tswv thiab. Tab tom muaj lub niag tsheb tuaj txog pem. Sab nram no mas kuv xav tej uas muaj kaum iab sab nram no yom. Sab nram no ntxim muaj kaum iab rau qhov av tswv lawm. Muaj dej haj iav, txaus ntshai luaj li. Tam no haj iav tsis tau tau nqig, haj iav tseem muaj ntau heev. Yuav tos tas li cas thiaj rov qab txog lub caij tua mos lwj lauj, tshuav plaub hlis nkaus na. Muab tso no cas tsis lais npaum li koj tuav. Muab pas tuav li no. Muab ua no na, muab nias qhov no tsis co mus saud mus hauv li. No yog ib yim Meskas nyob qhov no kho siab kawg nkaus. Ces nce toj me me no pem. Sab tom no Meskas ib qho pom kev tom no Meskas ua teb pob kws na. Ib yim Meskas tom no thiab. Yim no lawv ua teb pob kws ntau kawg nram qab vaj tsib taug nram no na. Niam teb pob kws nyob tod. Tig hlo rov qab los rau tom tsev lauj. Twb yuav txog tsev na, qhov no tu kev ncaj ncaj no tid ces twb yuav txog tsev os. Tus no mas kev ncaj kawg nkaus na, tiam sis nws kev phem tsawv xwb, kev ncaj kawg. Tso lus fais khiav ceev kawg na. Muaj Amelikas nyob yim puav yim puav ntawm tej kev thiab. Hav zoov pib ntsuab zus lauj, yuav txog tom paib stop tod ces yuav txog tsev lauj. Los no Amelikas muaj ib plas nyom ntsuab xiab no no, tsis pom es tshav kub. Txog daim paib liab liab no ces lem mus pem wb tsev na. Wb lem mus sab pem no na. Lem pais li no pem wb tsev na. Wb lub tsev twb pom dawb paug nyob pem na. Lem kiag nram kev me los ces wb lub tsev dawb paug lub pem no ntag. Pais pem wb lub tsev lauj, lem kiag ntawm ob lub niag loj tas tawj dawb dawb no pem na. Lub tsev nyob no, lub tsev pem teb os. Pom tej tsheb pawg lug hav nyom ntsuab xiab puag tom tej tom no na. Rov qab los txog tsev lauj. Tsev nyob no, txog tsev. Li no xwb na phooj ywg na.